Rezultadu peskiza husi The ASEAN Foundation ho parseiru sira hatudu, timoroan ho pursentu 33 mak hanoin ba servisu iha rai-liur. Rezultadu peskiza ne'ebé mak The ASEAN Foundation ho parseiru sira halo iha territóriu nasionál ba edisaun dasia ho títulu Tatoli 2025, komunidade sira ho pursentu 33 mak hanoin atu ba servisu iha rai-liur, husi númeru ne'e pursentu 26 planeia atu ba servisu iha rai-liur, no pursentu 7 mak hakarak servisu iha rai-liur. Iha peskiza ne'e nasaun sira ne'ebé timoroan maioria hakarak ba servisu mak Austrália ho pursentu 61, Reinu Unidu pursentu 13, Koreia do Sul pursentu 18. I'm sorry, I'd have to look at the report to give you the precise. Iha dadus barak loos iha relatóriu Tatoli nian, maibé iha ne'ebé ami hakarak highlight mak kona-ba oportunidade ekonomia nian, ne'e mak hanesan ohin ita-boot sira haree iha aprezentasaun kona-ba remesa sira, osan sira ne'ebé manda husi rai-liur, no mós ema nia hakarak atu ba servisu iha rai-liur nian. No ida-ne'e, ne'e mak hanesan em geral, oportunidade ekonomia ne'ebé mak maioria populasaun sira espeta atu hetan iha sira-nia moris, ya. Futuru servisu nian, sira-nia espetasaun, balu hakarak atu ba servisu iha rai-liur, hanesan ohin ita-boot sira haree persentajen, sira hatudu katak sira hakarak iha oportunidade ba servisu iha rai-liur, tanba ohin ita-boot sira haree dadus katak remesa nian, osan sira ne'ebé mak manda husi rai-liur mai Timor ne'e mós iha persentajen boot. People are feeling about the future economy and the future of work in Timor-Leste. Hafoin haree rezultadu peskiza ne'e, sosiedade sivíl husu governu atu kria polítika ida ne'ebé adekuadu no apoia nafatin setór privadu sira, nune'e bele kria empregu barak iha rai-laran no hamenus dezempregu iha nasaun soberanu ne'e. Ne'e tanba ita-nia governu la konsege halo polítika públika ida di'ak atu dudu ita-nia setór privadu sira atu bele sai hanesan ajente ekonomia, atu bele ajuda loke empregu. Tanba ne'e maka ita-nia empregu ne'e menus. Klaru katak joven sira hili dalan ba rai-liur. Ida-ne'e maka polítika públika Estadu tenke haree. Tenke haree oinsá atu ajuda, tanba ita-nia joven sira ba liur ne'e ba servisu iha agrikultura. Liuliu Austrália. Agora, ida-ne'e ita sei lakon tiha kamada forsa sosiál ida, poténsia líder ba nasaun nian, ne'ebé ke aban-bainrua sai líder ba Estadu. Sira tenke tanba moris iha Timor la iha esperansa, tanba la iha servisu, lack of the employ, depois sira ba buka servisu rai-liur. Entaun sira ba servisu barak rai-liur, ne'e di'ak, di'ak ba ekonomia família, di'ak ba sira-nia an, maibé la di'ak ba Estadu, mak aban-bainrua sei krize de lideransa. Depois, ema lakohi ona ba eskola, universidade, ema hakarak tuir sentru de formasaun sira, oinsá atu bele hotu lalais para ba Austrália, ba Koreia, ba Japaun. Ema la iha ona espetativa atu moris Timor. Levantamentu Tatoli nu'udar instrumentu ida atu komprende aspirasaun timoroan nian ne'ebé importante tebes ba futuru nasaun, nune'e rezultadu husi levantamentu ne'e bele kompleta dadus sira seluk, ajuda governu no sosiedade sivíl atu dezeña polítika no programa sira ne'ebé inkluzivu no responsiva liu. Levantamentu Tatoli ne'e hala'o husi loron 3 to'o loron 27 fulan Fevereiru foin lalais ne'e, husi munisípiu 13 no RAEOA. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.